Aujourd'hui, on va voir comment ajouter des réglages à un titre Final Cut avec Motion. Nous sommes ici dans le navigateur de Final Cut Pro, dans la barre latérale des titres et générateurs. Dans la catégorie tiers inférieur, sélectionnons par exemple magnétisme gauche et ajoutez-le à la timeline avec le raccourci E. Sélectionnez-le pour accéder à ces réglages dans l'inspecteur ici à droite. C'est un titre, donc tous les paramètres comme la typo, sa taille, couleur ou encore contour sont modifiables ici dans l'inspecteur texte. Dans l'inspecteur titre, à côté, vous retrouvez les paramètres publiés, modifiables également directement dans FCP. Malheureusement, on n'a pas la possibilité ici de modifier la couleur du bandeau. Pour ajouter ce paramètre au paramètre publié, faites un clic droit sur le titre dans le navigateur et choisissez « Ouvrir une copie dans Motion ». C'est une copie, le titre original natif au logiciel ne sera pas modifié. Dans Motion, commencez par adapter la vue du canevas ici, puis dans la liste de calques, ouvrez le groupe Graphics en bas et sélectionnez le Bezier Shape, c'est-à-dire le bandeau. Dans l'inspecteur, onglet 4, sous-onglet 1, on retrouve le paramètre couleur de remplissage. Allez au bout du paramètre, ouvrez le menu déroulant et choisissez Publier tout en bas. Pour vérifier ce que vous publiez vers Final Cut, sélectionnez le calque Projet tout en haut de la liste, puis dans l'onglet 4 sous-onglet Publication, on retrouve l'interface de l'inspecteur titre de Final Cut et le paramètre couleur tout juste publié que l'on peut renommer. Allons encore un peu plus loin avant de retourner sur Final Cut. Créez un nouveau groupe, renommez-le Master et glissez tous les autres groupes dedans. Dans Bibliothèque, puis Comportement, Animation standard, sélectionnez le fondu entrant sortant et appliquez-le au groupe Master. Dans son inspecteur, onglet 2, tombez la valeur fondu entrant à 0 pour ne rien perdre de l'animation d'entrée déjà existante et laissez 20 images pour le fondu sortant. Placez ensuite la tête de lecture avant le début du fondu sortant. Assurez-vous qu'aucun calque n'est sélectionné en cliquant ici dans cette zone et pressez M pour créer un marqueur à la position de la tête de lecture. Cliquez droit sur le marqueur, puis modifiez le marqueur. Choisissez Sortie facultative et validez. Il vous reste à sauvegarder les modifications ici ou avec commande S. Choisir Enregistrer une copie va créer une copie de la copie sur laquelle vous travaillez, vous donnant la possibilité de choisir un nom, une catégorie ou encore un thème pour le classer dans Final Cut Pro. Choisir Enregistrer l'original enregistrera les modifications sur le projet ouvert via Final Cut, c'est-à-dire en conservant quoi qu'il arrive la version originale native à FCP. De retour dans Final Cut. Les modifications ne sont pas appliquées à un titre s'il est déjà dans la timeline. Effacez-le et sélectionnez-le de nouveau dans le navigateur, puis pressez E. Dans l'inspecteur titre, on retrouve bien le réglage ajouté de la couleur du bandeau et l'option d'animation de sortie du titrage. C'est tout pour aujourd'hui, merci et à bientôt sur le blog.